may puras labot Kapampangan. Makaya malarening buko na ning tanaman kaya ning gulot niya inisip kong kaya ni kaya gawan ng kaya katamong kadwandalan na 23 Tagalugan video. Pag-umpisan ko na yun Kamu pala, rening nga manu tanga rin unikala nung ang Ram Enriquez Diap. Dakala salamat kaya ka Ram. Imumunan dili, si Bliyay ni Inga manong lang gamay, wari panas siya kayang Kapampangan ni tanay wari balo yung panas, ot lang gaming gagamitan da rin aliwa. Ining kadua, inga manong katuwiran, katagalog na ning katuwiran, Yung katulid ng mas manayon kayang Kapampangan, katuliran. Muntik na mong mela pares sana Yung muntik, Tagalugan niya yan. Wala mo yan, ibatan yata kaya tanga manong munti na ning Tagalog yan Yung katulid ng mas manayon kayang Kapampangan, digsu, o kaya menigsu, o kaya ditak. Mikit katag yung likod na ng pisambana yung likod, Tagalugan niya, mas manayon niya kayang Kapampangan, yung gulot, o kaya kagulutan. Ihigami yung wali mo bayang manyaman na tudtuda Yung ihiga, katagalog na, mas manayon niya kayang Kapampangan, yung ikera, yung tutuki, yung manong mamapaw. Yung mamapaw, Tagalugan niya, mas manayon niya kayang Kapampangan, yung sasalapo. Yung kapito, yung baka lang no ko rin din dam ramin Itang magnanako, meron kapya Magnanako, nanay da. Mana ako kaya kayang Kapampangan. Ining kawali yung baka tanggap niya yata ka rin aliwang Kapampangan dialects Yung manong alalayan, yung mas manayon ang katulid kayang Kapampangan, ang tabayanan. Yung bagay O sige, reta na mo, patsya Kapampangan tamo, di pa nga Pampangan tamo, din kaya katamong anak, din kaya katamong apu. Tala pa ang Tagalugan. Nakala salamat, Luid Tamungan.